China na Pacific ta leiba US base ta strike taunaba invisible hypersonic missile deploy taure. China na Pacific ta leiba US ki military base ta strike taunabagi damakta hypersonic missile sing deploy tawkhre haina official report amagi matungina phongdokle. Russia na Ukraine da sathariba lan asida hypersonic missile sing sizinare haibagi matangda malem giwaina attention leiringai cherak asida US defense official sing na phongdokibada China na Pacific ta leiba US military base ta strike taunabagi damakta hypersonic missile sizinare. Mars ki tang tarada defense intelligence chief scientist science technology na US lawmaker da phongdokiba wapam amada China amadi Russia laibak ani asina hypersonic missile sing mai pangna changyang tawkhre loina na operational system sing deploy tawkhre. China na hypersonic missile ge supporting infrastructure amadi system ge masing da Russia dagi hena mapangal leire haibage thajaba leire. DIA analyst division ki chief scientist Paul Fresthaler na House Arm Service Subcommittee da phongdokiba wapam amada China na conventional amadi nuclear arm hypersonic missile develop tawba da khumang yangsin na changsilagle loina na hypersonic missile development tawba testing tawba amadi deployment tawba gi thabak thauram sing da hena pungning changsin duna thabak tawre. English ngani taraga marigi matam dagi hauraga China na intercontinental ballistic missile test tawduna lakle. China na chathagi ba hypersonic missile changyang aduna maram oiraga laiba kasina hypersonic missile sabagi thabakta chapchana sakti pangthokpa ngamle haibadu English ngani kun mathoi gi July thada malem gi laibak singi mamang da mai pakna uthokpa ngamkhre. China gi academic of aero dynamic na Mach 8 10 12 fawbage speed ta yang na paiba ngamlaba hypersonic missile sing deploy tawre haibagi wafam Fresthaler na palladuna phongdokle. Hypersonic missile system makhalase maruwaina sound dagi khonjel dagi saruk manga ge changda hena yang na paiduna satpa ngamme. Missile makhalasina ngakthokna bagi matam PWD yaknaba singi maikay da paksa na mang takan bangam bagi sakti chele. Haujik phawbada hypersonic missile system ase ngakthok bangam bagi sakti chen ba khulai lay haibadu proof tawba ngamdre. Congressional Research Service amadi Defense Intelligence Agency gi maikay dagi phongdokibada China na hypersonic missile makhalani research tawbagi thabak sathare masi maruwaina 21 wind tunnel singda research tawbagi thabak adu sathare. English ngani kun mathoi ge July thada China na hypersonic weapon mai pangna changyang tawki haibadu malem gi laibak miya mamang do uthokpa ngamkhre. US ki defense official sing nasu event adu ing lising amaga chamapan yangkhai gi matamda space ki lamda lamjel tanaba hokibagi matam aduga changdam nakhe China na sizinari ba hypersonic missile makhalase DFC-79 na khangnaba medium range ballistic missile system ne masi China gi maruiba hypersonic ke khulai amasu ne kilometer lising ani ga chamnga gi changda kapangamba missile makhalase mobile transport erector launcher dagi sumai pak na kapangamme. DF-17 asina HGB system oina standard rocket cutter sing launch tawba ngambagi sakti su chelle. China laiba kasina DF-41 haina khangnaba intercontinental ballistic missile sing laide masida maruwaina hypersonic glided vehicle sing sizinari haire.